nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow, nagpintas mo to'y napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabali mo tagtarakan ni tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimak dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya nagtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen tada dagiti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito'y syudad. Hangam ita, ta dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanin ti kadkadwam dito'y. Amo ti makagapo, no apay asanak ang asawa, ading ko. Ken maysa, sa anak mat ngagmay-maysa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagan nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ro ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agihaman na kay Isadora. Awan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga rudno kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyugan nakamapan ije market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga itakayo lang nga nagawid. Simuro takken ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tenton awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, idi kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, Ay na, nagadumot ti tao dito'y palingke. Dandani saan tayo ang makapila, sir? Ay, un nga ron. Hanggang sa nabali. Basit lang tigatangan ta. Ay, si kaman didalan ko si Kabuksa. Sali ka. Ano ang midang aramid dito yaya? Allah. Ay, Mabisina ko na yan. Iso ang mabaling ka rin. Ay, awan ti maitod ko makan. Ay, una yun. Dito. Saan na ka makalam ko? Pasagsali ka to, namin. Nagalasmat ng titrato di babae iji bulsak. Di naman lakaasyan. ay, un ngagpaiso. Ay, mabitlaan nga. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo kumamanang. Awan naming pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti maitulong yu kanya. Talaga ka di asaan ka makaawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, unay matan, tikas ta nga aramid mo. Ha? Saan ka di amaasyan ito, ubing? Makitkitam lang arudan ti kasasaad na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan.
agyaman na kiti panang tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasang ko. Ewan gayam, anya tinagan mo. Danica, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabiit lang anatay ti inak, gapu iti sakit. Timot amak, pimusay, edi talupay lang titawin ko. Jack mat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapot ta sipod ubingak. Saan kami mat a nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kayat yung agyanak dito'y balayo? Ang nakababain mat. Gaputa mainayo nakpay nga asikaswen nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kamila ang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabaalan na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka mat? Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ga kadi itakat saan mo pay laang anaikat day ta abisyong? Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasino? Day tangamin ka tirigat na. Tana spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka. Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta. Awan tinasken nga apalaken kadino. Gaputas siyak. Kabaelak ti agtrabaho para iti bagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangen. Kat si Kangay. Day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti kaos a ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, Danica. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita umaw, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Si kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, Danica. Makakita ka kadi di ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Naya nakakabulsak. No pa'y kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, daduma pa'y analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, sikalat ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikutken ka? Wan, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Uray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ije ayan na.
Apa anak kariing kapailaeng, Danica? Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Ket nuadda ka sa pulam, ibagam laeng kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na, Isadora? Nasaya at latamot, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta. At dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon ditoy. Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam dyan nakita kita'y akadwayo ditoy? Ni Dani kadayjay, ma'am. Nakita mi kan ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir kankwana. Gaputabulsek lang arodan. Dakes pa iti trato dagiti makakitkita kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Dani ka. Gaputa ipaay na amin nakasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apagkasino manan. Saan? Andalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautangak namin ken kuana iti rabi. Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat tag-withdraw ka na iti bangko. Amokmat nga ado ti kwartam. Kaputa nabayag kakit nga ro di abroad. Iawat mo adagos ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko iti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang amin na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga uray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta nasingpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito Gaputa kanayon alay ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Gaputa kasken ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga uray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Dani ka. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa yung agnanaad ditoy? Adan may sa abulan ko dito'y balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin ije palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun dito'y. Amom, Gab, no makakita klaeng, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo, adda anda iti kapadasan ang mga isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Huh? Isu apadasan nga ibagakan kwa na, akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu Manong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadda anak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaad na.
tumultulong lata ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pada sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired, idagtrabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madaan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo dayta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad-adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Siguradom laang nga ibayad mo dayta a kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo't no saan mo amabayadan adagos. Wen ka di. Nakadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasuron kayo. Bagbagaan ka laang. Isuasaan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas kumaidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Dayta manan ti bagam. Kanain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka di ti amom nga isidir kanyak no saan na dayta. Dayta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amom ka di asakbay apim musay dagiti dadakelta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidag ti amin, tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad, tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumot nga imbagakin ka ngagtrabaho ka iti abroad, tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan. Sipod day din ako di apa nagawid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talong aldaw kumaa, sir. Numabaleng. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balay. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talong aldaw. Katagyaman ak unay, sir. Gapot a pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni syudad. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami. Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa oray no saan ka makakita, kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga oray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Nasken nga agawid ako ni syudad, gaputa dapay sa rekwentun bigat. Nana Belinda, nangagkwita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kaslasaan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pa'y. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. Isumat lagayam, ah. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko, ana.
Kung kaya nana, madamag ko man. Awan ka iti asawa kan anak yo. Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idi pimusay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko maamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Mga no ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab, tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan taam mo na ti agluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gaputawan mo't ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpayso, sir. Kaya't dak nga agbalin nga anak. Nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan ati diferensyam tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa. Oh, apay ngagsangit ka maten ang nangarakop kanyak. Maragsakan naklangamin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amak. Agyaman akunay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu. Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan ken ka. Wen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlangan ti maadan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpot ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled dakan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapno adda kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ni Tito Eduardo. Kat ipagana, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaangan ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apu kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta? Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadalak, kaya't ko kumamat ti agbali na kaskada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na.
Daytamot lang ti imbaga kanyak ni Tita Celia. Kaya't na nga ag-eskwela ka. Tapno maadaan ka itinapintas a masakbayan. Kas kadag itinagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iji abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iji abroad. Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat laan mo't atawon ti kontratak iji abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubliak mo't laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan ka mo't unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pala ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata naka-display day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ayatek. Sapay ko mangarot, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Saan na dayta? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sa mga petak ni Timbalaya na bartag. Saan ka kadyamam amang sermon kanyak? Ureno ka na yung nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kat ti palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti ininto na ram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinadaan iti buko na pamilya. Dinak man ni Suro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nanakkelan, nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyag da. Adamot di inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbiday ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matla serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante, may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katadyangan ti kunana. Naskan ka no ang makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod tayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ka ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarap? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Tita Celia ti mangisurokan ka iti Braille. Isunalaeng, tayo jay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayong nga rod dito'y, Papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica,
Mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Ha? Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kan ti pamilya mi. Iso nga awan nga rod tinasken apagbainam. Nana Belinda, yawat ko pailangan ka na kayo to itulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay nga yaw awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Umadani nga minan ti panagpas ngay ni bagat ko, Nana. Kayat na nga iji lugar ming agpas ngay. Gapot dakat nga rod iji da katugangak. Ah, kasta ka di. O, sige nga rod, Barok. Alaam tulaangan kanyak to itulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna ak to nga agsubli ditoy, Nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iji lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan ijay lugaryo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see, ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaw nan. Iso na lang ta sa balin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya at latamat, insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talitoy nga agpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katyaamom. Isakit, walang alawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubliak mo't lang iti trabaho. Among Gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, dani ka. Masapo lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdani-dani ka? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni mami maipapan iti day ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot, no ije balayo ti pagnagdan ni dani ka. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. Iso asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mun ti panagininom mo iti arak. Manang. Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramidak. O sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidaen. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga road, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, uray kaskasanaw. Hala, aginana ka pailaeng. Kalpasan na. Tulungam ni Dani ka amang isimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Dani ka, sir? Wen, ijay nga mintayan ti School for the Blind. Iso amasapol, amapan ijay syudad. No kasta? Mapanan ni Dani kay ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot la ang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin no makadal ni Dani ka, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan makakita ni Dani ka. Proud akan kwa na. Gapo, ta talaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, manang Isadora? Nasaya at mo't Dani ka. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay,
Ipasyar mon tumot ida dito'y no awan serak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingped dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan, ken agkakangina gamit. Ken uray no sa anak anaparaboran iti asawa ken anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipasyar kun to ida ditoy. Nasayaat mo't no kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da ide, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod ken kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang a babae ti ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti maysa nga aldaw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag kuman. Saan ka kadya anadaan iti boyfriend, kapayatan ti kaadami di abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapu ka di, tani Manong Eduardo latat ti ayayatem, mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapu, no apay asaanak anak asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, karang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapu kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Ta sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, agbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti panagtrabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, dani ka. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agringin pagbigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen, Papa, agyaman akmanan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jakla amon. Amangan numangnam na maklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, Papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumot aman narsuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami amarabyan ang makadanon ditoy, ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kun ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginanan, no kayat yu, Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyaman akmanan aading ko.
Gapu tay manugot ka, adito'y balayo ti pagnaedan ni Danica. Awan anyaman na manong. Pamilya tayo ni Danica. Isong awan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaed, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de. Mabayag sakbay ang makaawid kanto ijay farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Agmerienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaedam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan, no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunen kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati Tamselya, anak. Di ka agdanag, gaputa saan ka amabaybayan dito'y. Lalaingem, ha? Masapul ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti suldok man ang Belinda. Iyawat ko langan kan ka tapno ta paggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanen? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldom ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguranak na ijay. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapaniti ayanda. Kat sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwada. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilyam. Nakasubli ka mo't gaya man sani, kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi tiya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana, no kayat yu, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumarikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikaw akmutan dito'y balay ti amok. Kasanumot namin. Napaanan ni Danica ijay syudad. Nimot Sir Eduardo. Ang mga nusaan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Danica. Agingga ang mairwam ijay balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Danica. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti School for the Blind, Papa? Dito'y nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to School for the Blind. Gaputa na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille? Wen, anak. Apay kin din asaan? No kabaalan ng iti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro.
Amangan ngamin no marigata na, Papa. Saan mo ngamin napanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kiniti Tamsilya. O, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan, ti makasursuro. Ngadto'y allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan unay anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagito imot ko. Apay nga minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kunak kami no adda papanam ita. Iso adi kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Agpakada kumakan ka. Sa dino ti papanam? Inaksarungkaran na iti agi inak. Mapanak agkid daw iti pamakawan kanakwada. Kat sapay ko mahal. May kandak iti gundaway amang ipakita iti paragbalbaliw ko. Itata medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, ah. Umawag ka laeng no addakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybayan dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taadda ka sa pulan na. Awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jak baybayan ti instant anak yo. Naimbaglaangan. Taimpaay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrekak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto moten aman nursuro. Akas kada Mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pa Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami mutladagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Un, sir. Itay pa nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apa nang sukon nyo kunkwana, sir? Wen, nadanon nga minang ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Ne, asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sumbata nyo ta cellphone yaw.
Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga ngamin, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matada kayon, Papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun dita panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, Papa. Kan excited ak matan nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatan ni Manang Isadora. Amum ka di manong. Kanayo na salsaludsudan ni Danica, no kaano ti umay mo ditoy. Gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad. Iso na laang tabisi akmat iti trabaho. Kasta ka di. Ayun gayam, Celia ating ko. At naawat ko nga awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano ita ti profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, idi sa anak pailang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan. Katuna, gaputa may salang mata subject ti inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti agiskwela iti kolehiyo. Kayat kung tumat ti agadal iti universidad apagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga mga imawag ka. Anda ngamin parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamot insan. Taapay kumamot nga agapa kami ngay ka ni misis ko. Kat awan mo't mati nga aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga minan ti factory a pagpapaayak. Isa jobless kita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagtiagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. Adda ngamin ita iti syudad. Damagaken kwa na, numabalin mo ti agtrabaho diti farm. Wan insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunam sani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Una na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isa sangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong agtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko maata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpet na naggapo dito syudad. Mabiit lang. Adto'y barok. Alaang pa'y laang dito a kwarta. Ha? Apay dati a kwarta na. Ay, nakababain mo't Apay ko maabapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dito a kwarta para iti masapsapul dagiti aginam. Saan mo'n abayadan? Tulong kun daytaken ka, barong. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Nagadumot kan dagiti imot mo a prutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita? Impabalo ni bakat ko, manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news, manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita.
Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. At dapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan nagiti dadakkel na. Iso asaan dapay la nakikigdan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilya maading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, itultuloy mo da agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat ka no, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adda ngamin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica, ni Tito Eduardo, nakatuwaw Jesu pa. Kaslad da pampanunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpot dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya ngamin ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak na iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto ni aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yo ti sigod nga ayan-ayat yo. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Wen Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yo. Kan, maadaan ak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo ijay sofa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't no adda parikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat ng ibaga. Mabainak mo't, Mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Ngamjak mo't nagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasayaat mo't ta nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta, sakbay nga agawid kayo di probinsyenton bigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakanong amin ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Kat kaslada na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Isong awan, tinas ka na pagdanagan yung kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam, nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak ini. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay na, Manong, saanan amay subli tinapalabas. Angam sa nabali. Adda kami mata pamilyam. Adda mo't ni Danica nga empay ti Diyos kan ka. Tapno orekas ka sa no, mapadasam tagbalin nga ama.
Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak matlataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sana day ta. Inspirado ako ang trabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Ha? Sana balay. Tanaragsa kaklata ka na yon nga oreawan nobyok. Aywan gayam. Nadalusa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paborito masidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamaudyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot din nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinin ti ag-harvest kadigiti prutas. Wan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino dayta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan da ka ditoy. Agpaiso, Insan? Wan, Insan! No kayat mo, agbiyahe ka nito drabe Kat awagan naktulagan, no adda ka ni terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak anagos. Orayam ti awag ko, Gaputan jak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang ti ijayan probinsya ti pagtrabahwak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Un nga rod na. Impaglangan ta inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tayo di balay. Wala na. Kat agyaman ak unay iti ado at tulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo alaptap. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti school for the blind. Nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno abulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamad. Ne, sino day taasa nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya ti gagara na? Umay nakakalusarungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita.
Ti sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti sangaili itay. Ay, sayang. Di nakmatan na uray. Anya pa'y ngay, dagiti imbagbagana. Damagan na kanukin ka, no kayat mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada kanu ngamin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manan, mabitlang taalag ti papilan ng suratak. Sikan ti umawag ken ko na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal in San Isadora. Naimbaglangan Tadda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta mo't nga ti biyahe minsan? Nasayat mo't. Nakaturog ako mo't iti biyahe o rekas kasano. No kayat mo. Manganta pa Sabay nga agawid ka iti balay ti among. Mabisinak namin Ay saanon, agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Agyaman ako na iti tulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din no maawanan ako niti trabaho. Tanagserrakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Wanit sa. Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakmay ngay mawagakin ka. Ket imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ro ti agtrabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak naminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di? Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Alla ni Manong, Danica, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga agin rolak iti piano lesson ita bakasyon. Kayat ko ngamin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapagenrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot ng tinamber ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ruden adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka ka din iti papananta. Wen papa, da kayo langan ti ururayak. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasurusuro mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat ta dagiti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag ka mat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputa impaay na ka ti Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik, aramidek amin akabaalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam. Nga uray no saan ka makakita.
Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumikumакмат ngamin ngagdaldalo si di salas. Amo minsan, nagasat ni Dani ka. Gaputa uri na may sa abulsag. Ipatpatiglat ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ongtan ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta gayam. Madamag ka man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ga ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayaten na. Dino adin ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang Belinda. Na, kasta ya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Iso nga anutin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak di ti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwata nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang ti regalo mi ken ka, ha? Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi para ken ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, papa. No kastati ko nayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito nga aldaw para kanyak. Ha? Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito nga aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Ken iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko, nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen, ti sigod akaayan-ayat yu. Sige nga rod, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Lagi mas matan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. Adda pa'y nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigud akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimmagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigud akaayan-ayat yu, sir. Bilimak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora, kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ay, ikwasa. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaw mat tan tirason, tapno agungatak ka ni Isadora? Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga irwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka di ano ita laptop ti inusar mo? Hindi mangisursuro kay ti may sang eskwelaan, iti abroad? Wen, naimbaglaangan.
Tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay a nasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, Sami. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman sir. Apagiso, imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Ken uray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Ay, agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong dayto kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbeng laeng, nga aramidak met ti responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami. Saan kayo ka di abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat kong ag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y kidin no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, niho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Nala, agrubat kan. Taurayin kan ijelugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isu nga dada ita kenigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, wingayang papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo. Angam, mamuan tanto matlaeng. Adada, sir. Naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver na kadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan, sir. Tungpalan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gaputamang rugiak manen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmet iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulaengan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka ti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaang tibag ko, amangan ngamin no adda malipatak.
Sa bagay, narigat no da malipatam. Sapay, adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin nun, itibag, idirabi Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning, Ma'am. Itati umuna nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na unay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami mat, ma'am. Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito yung syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasang ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, Ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam. Apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayan tinagan mo? Danica, Ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo, kunam? Mabalin ka di amaamuan no. Asino dagiti dadakkel mo? Agyaman ak unay iti anos yo amang isursuro kanyak iti computer, Ma'am. Saan la asyag? Ken uray kadagiti kakadok a visually impaired. Awan anyaman na balasang ko. Kabaalam ti makasursuro nga ag computer. No lakit di tanaanos ken interesado ka. Awan kayam. Anya itayon tinagan mo? Danica, Ma'am. Danica Santos tinagan ko. Ha? Danica Santos tinagan mo? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo? Eduardo Santos tinagan ti amak, Ma'am. No kasta, nagasawa ni Eduardo? Kat naaddaan iti anak? Ha? Am mo yun ni Papa Eduardo, Ma'am? Mabalin ka di nga agsarita takalpasan ti training, balasang ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan ken ka. Dito'y tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, Ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat imbilin na nga urayak laangan dito'y. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 35 atawan tinapalabas. Wen balasang ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabroad. Iso anaputod ti komunikasyon ni. Amuyo ka di, Ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan yung anaka-display ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayong istoryahan kanyak. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbag man, ta saan nga agimon kanyak ti inam, no kas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, Ma'am. Ampon naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, Madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging ga ita. Manong, dandanin sumipnget. Sukunem ka din ni Danica. Ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Hanggang sa nabale,
Gaputa adobo ti kakadwa ni Dani ka ijay. Ne. Ne. Adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. Kung ngagpaiso. Mabit lang atasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Dani ka daytoy. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay ditoy? Paumaya ko, anak. Pasensyakan nabayag anak. Kalkalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Urayan kayo langin dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Gaputa kayat na kayo kano am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, Iha. Dani ka, anak. Apay ka di akayat nak am-am-amu ti trainer yu iti computer. Adda ka di parikot maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado amaragsakan kayo no maamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo? Anda kayo matgaya man dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga mo't nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Pudno ka di daytoy amakit-kitak. Sika ka di nga agpaiso dayta. Madamdaman ton ti panagsarita yo. Guna ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon. Umay ka ni di kusina tamang rabita. Ha? Ay, sige lang, insan. Isimpak labi dagiti picture frame ang naka-display. Sumaruno aklangan ni kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya naka-display iti abay tiladawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. Adapay na ikabilanagan na dito eh. Kitak man? Kita ma. Belinda Gonzales. Ha? Belinda Gonzales, tinagan ti sigud ang nobya ni Sir? Ninsan. Apay, amam mo? Kat may suday tati akin ko iti boarding house asigud a pag-abangan mi kan ni bakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, unay na pan nakairan-rana na insan. Ha? No kahit mo, awagan ta ni Sir, apaman amalpas ta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anya ti ko na manang, nagkita kayo kan ni Manong Eduardo asigud akayan ayat mo? Wendino, tsak laing pagarop, akalpasan ti adu atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging nga ita. Uy na, nagbayatan. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko. Saan apulos an addaan iti kaayan-ayat, wenno asawa ni Eduardo. Isu na laeng tada inampun na amay sa a visually impaired nga estudyante matla ita iti computer. Siguro, na kaya talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manen kalpasan ti sumagmamano atawan. Agyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay, Belinda. Kumusta kan ngay manang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngam saan lata nagbaliw ti kinapintas mo? Kan saan laday ta? Naimas lata ti panaglutlutom. Iso anagado ti dakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya at aklatamat. Si Kakay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagaya man adin ita iti universidad. Un manang, iso anagado ti trabaho kita. Kalaat mo tangimpig sana ti tudo. Ay, kasanuak na ta na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng na maturog. Sa nabale, Silya. Awan parikot, no saan anadalusan ti guest room.
Angay napigsapay lang ti todo. Intun bigat kalangan nga agawid Belinda. Kaya't gaputasaan ang nadalo sa tiges room. Dua talangan dito'y silid ang maturog. Anya, ang Eduardo, amang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo. No dito'y silid mo ti pagturugak. Awan, ti madi ang makunada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa. Belinda. Inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayang nga inururay ko dahito akong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka matunay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay dahito akong daway. Kunak no nangasawa kan. Gaputa na bayag kat nga rod asaan ta nagkitkita. Kat mamati ka man wano saan. Itilasud ti 35 atawen ang naglabas. Saan apulos ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Naimbaglangan. Tanda ni Dani ka nga impay ti Diyos kanya. Iso ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanen. Ikarik Belinda. Sika, kan sikan tulat ta, ti ayatag, agingga iti maudi nga angas ko. Amom Gab, kasla tsak pala mamati kadag iti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nakita dan. Wan nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw. Agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natong palmatan ti arapaap ko, nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, addamutan ti awagak iti mama. Imbaglangan, tani Ma'am Belinda tinagbalin at trenoryo iti kompyutar. Gapu iti dayta, nagkita damanan ka ni Tito Eduardo. Insan sani, nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Ket amom kaday, nagkita dan iti sigod a kaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan ang awagan idi? Gaputa busy man. Iso kanong ngamin tinagbalin at trainer ni Danica nga iti computer. Ket idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tapno agkita da. Nagmayatan ngagpaiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kasla teleserye. Podno dayta. Tauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lataan nagbaliw ti panagayak da iti tunggal maysa. Adaman damagag manong. Anya dayta, Celia. Ada ka di plano yu kinimanang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kayat kula unay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdenda kami iti agnanayon. Iso na laeng, tasaan ko pailang nga nasaludsud kan kuana ti maipapan iti dayta abanag. Lakit anya pa'y latar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Gapo, tasuportaram ti ayan-ayat mi ken ni Belinda. Talaga nagsaya at kaagapsat. Wen Belinda, kasta tinasao kanyak ni Celia. Kasanungay ni Danica. Amang ano di nakayat nga kalaysata. Awan parikot ka ni Danica, no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kumatag kita tamanen. Iti kasta, adda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga roden. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok no kasano ti kinapatagnakan ka.
Dino, agyaman ak unay, gaputa suportado kay ti plano mi apanagkalay sa kanimanang mo. Awanan yaman na, Manong Eduardo. Pacheck ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun iti agundaway. Manong, kahit ko kumatagkin daw iti pamakawan ken ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kabsat ko? Sakit nga ron ti makagapo no apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw ka. Saan lanay ta? Naragsak ka na kaduam ti pamilyam. Ket da kami met ka ni Belinda. Agbalin kami met ten anaragsak. Ma'am Belinda, itata umadanin ti kalay sayo ka ni Papa? Mabalin ka di nga awagan kayo matan iti mama? Ay, katwa na. Awan parikot iti dayta, Danica. Thank you, Mama. I love you. I love you too, Danica, anak. Amom, nagasat kami ni Papam. Tauray saan kami amadaan iti anak. Adda kamot nga impaay ti Diyos kada kami. Tapno ibilang mi, kaspudpudno nga anak mi. Uwan niya, Danica. Nakasagana ka kadin nga agkanta para iti kalay sa Tita Belinda kan Tito Eduardo? Wen, Gab. Naimbaglangan. Taamom ato karantiin request da mamakan papaakanta para iti kalay sada. Naglaing ka talagang agpiano. Ha? Basic lang matikanta. Isong alis tuak ang nakasursuro. Isuro naktuman matiti piano. Kaya't kumati makasursuro nga agtukar. Ha? Ay katwa na. Basta saan takit di nga busy iti pagadalan. Isuro ka. Tapno agpadat ang amuna nga agtukar iti piano. Sakbay ti kalay sami ken ni Belinda. Kaya't kumampay ti agyaman kada kayo amin. Celia, Dino. Agyaman ak unay iti panang suportayo kada kami ken ni Belinda. Awan na nyaman na Manong. Si Pupuso kami amang suporta iti nyaman na pagayatan nyo. Pudno na ita, Manong Eduardo. Bayaw ko nakmanlangan. Doon yaman ti pagayatan kan pagragsakan nyo, nakasuporta kami. Uray da kayo, Isadora, ken Sani. Sir, Agyaman akmet iti kinapuno yo iti trabaho yo kanyak. Ket iti saan nga agbayag. Makaduayo metten ni Belinda ije balay. agyaman kami mo't iti kinasaya at kada kami, Sir Eduardo. Agyaman kami, sir. No sana gapo kada kayo. Ang mga no kakaasi kami itan kadag iti aginak. Papa, agyaman ak matunay kada kayo. Gapot uray no saan da kapudpudno nga anak. Ipatpatagdaklat ta. Katita, agbalin tayon ang naragsak kan kompleto a pamilya. Gaputadan ni Mama Belinda itidan na tayo. Saan laangan nga itiladawan ti pakalaglagipan nyo, iti ayat yo, iti tunggal maysa.